Nyob zoo na, nyob zoo. Yog hmo no wb ob mos nyab los sim khaub ncaws dua na. Hmo no yog vas thib 27, lub 12 hli xyoo 2021 na. Yog lawm na, ces wb los sim wb cov khaub ncaws na, yog sim cov khaub ncaws no. Yog tias leej twg nyiam txog no los nug tau na yom. Khaub ncaws zoo nkauj heev. Tshiab heev na, tshiab tshaj plaws li na. Tshiab kawg nkaus li na. Tshiab tshaj plaws li na yom, cov siv nyiaj no los yeej zoo nkauj heev li na. Yog leej twg nyiam los nug tau na yom. Nyiam dai nyiaj los yeej muaj cov dai nyiaj, tab sis ho tsis nqa cov dai nyiaj tuaj na yom, ho tsis nqa cov dai nyiaj ces hnyav na yom, cov tsis tau dai nyiaj na. Kuv nyob rau tim tsev ces nws tsis muaj mam ces nws tsis muaj xam nyas, tsis muaj, xoov hu tsis tau ces kuv tuaj rau tim kuv tus nyab no ces nws kuj tuaj ib nyuag ncua thiab na yom, ces kuv nqa tau cov tsis dai nyiaj no tuaj ua laij rau seb sawv daws leej twg pom no los nyiam ces nug tau na yom. Zoo nkauj tiag tiag li na, nws tshiab tshaj plaws na, tab sis mas lub maiv no no ces nws me ntsis ib yam li tsom li no es taws teeb liam xwb ces nws dawb dawb nyuag xwb na. Qhov tiag tiag nws tshiab thiab nws zoo nkauj tshaj plaws li na. Tshiab thiab zoo nkauj tshaj plaws. Ho hais txog ntawm cov khaub ncaws no los nws yeej zoo nkauj tshaj plaws li thiab na yom. Cov khaub ncaws no nws zoo nkauj tiag tiag li. Tus no ces nws tsis plooj ntaub xiav, tus no ces nws ho plooj ib qho ntaub xiav ntawm ntug no. Ho tus kuv tus nyab hnav ces nws plooj ib qho ntaub ntsuab nyob rau ntawm no ces nws zoo nkauj tshaj plaws li na. Khaj tshaj li na, khaj tshaj plaws li na, tso nej saib kom tib tib na. Tias cov plooj ntaub ntsuab no nws khaj nws ib tsa na, cov no ntaub liab no yog no li no thiaj pom tshiab na. Cov no nws yog plooj ntaub xiav na, nws kuj zoo nkauj thiab khaj tshaj plaws na yom. Ces no yog ces liab na, ces no yog ces liab kuj hnav tau khaj tshaj plaws li na. Hnav tau khaj heev li, yog kuv cov viv ncaus nej leej twg xav tau los message tuaj thiab. Dab tshom no dab tshom ntug liab. Kuv xav hais tias nyob nws khaj tshaj plaws li na, khaj tshaj plaws muab rau nej saib thiab os, vim tias ntawm no nws muaj cov ntug, nws muaj tus ntug no na yom. Yog tias kuv tus muam tej qhov tsis tshua muaj mam los nej hu rau kuv tau na, nej mus ntaus kuv lub Facebook hais tias Paj Kub Muaj Hmoo, Paj Kub Lauj Muaj Hmoo no na yom. Ces kuv yeej, nws cov khaub ncaws nyob rau hauv huv tib si, nws hu, nej hu tsis laib nws los hu rau kuv tau na. Cov khaub ncaws zoo nkauj heev li thiab. Cov khaub ncaws no ces kuj tsis txaus muag li na, kuj tsis txaus muag li, vim tias cov coos los lawv kuj coos heev li. Huab xaj hais tias cov uas lawv hu tuaj kom coos los kuj muaj coob, ho cov uas lawv tuaj yuav hauv tsev no los kuj coob heev thiab, ces kuj xav kuj tsis tau txaus muag na yom. Ces kuj tsuas yog hais tias tseem muag hauv tsev xwb, tsis tau thauj mus muag qhov twg li thiab, ces leej twg ho xav tau los message tuaj na, ho cov hnav ntawm no los yeej khaj tshaj plaws na. Kuv muab rau nej saib hais tias nws puas puag ces li no na, nws puas puag ces li no. Nws tsis muaj qhov hais tias nej hnav mus lawm nws yuav su poj su poog na. Nws yuav su poj su poog, qhov no yuav txoom ib pawg ntawm qhov tso yuav txoom ib pawg no yom. Ib yam kuv tseem hais kuv yog ib tug xaiv xaiv khaub ncaws na, kuv yog ib tug neeg xaiv xaiv khaub ncaws. Tsis hais leej twg xaws yom, txawm hais tias kuv cov muam xaws los leej twg xaws, yog tias xaws tau tsis zoo nkauj kuv yeej tsis hnav na. Txawm hais tias pheej yig xwb los kuv kuj tsis hnav, tab sis yog kuv saib zoo nkauj lawm no ces kim los kuv yeej yuav li os. Vim tias ib mas kuv yuav tsum xaiv cov qab koob na, kuv yuav tsum xaiv cov qab koob uas lawv xaws rau ntawm no seb nws xaws puas caws ne, tseem ceeb mas xaws puas caws ne, xaws qab koob puas mos ne, lawv phim rau cov ntaub no puas khaj na mas kuv thiaj li yuav. Yog hais tias koj tsis paub xaiv khaub ncaws koj mus txog ntua es koj cia lam yuav xwb, koj pom lawm koj cia li nyiam, tshiab zog koj cia yuav xwb no ces tiag tiag tej thaum lawv xaws txoom txoom kawg, ces lawv xaws txoom txoom cov qab koob no ntxhib ntxhib los koj tsis paub ces koj cia yuav lawm na yom. Qhov tseem ceeb peb cov khaub ncaws yuav khaj yuav zoo mas ib yog cov qab koob, ob yog cov ntaub nws yuav tsum txhob txoom na, cov ntaub nws yuav tsum, thiab tej uas cov sab uas lawv tsuam los mus yuav tsum txhob txoom na, tej mas nej hnav tau thiaj khaj na. Ces zoo nkauj heev thiab yog leej twg xav tau los message tuaj. Leej twg xav tau los khaub ncaws no los nej message tuaj na. Xav tau khaub ncaws los tau, xav tau tshuaj los nej yeej meem message tuaj rau wb tau na. Leej twg xav tau tshuaj mob tsev tub no los comment rau wb na, comment rau nram hav no thiab. Mus sau kuv lub Facebook hais tias Nkauj Sua Faj thiab mus sau kuv tus nyab lub Facebook hais tias Paj Kub Lauj Muaj Hmoo no na yom. Tom YouTube los yeej tso tag nrho na, kuv lub YouTube kuv kuj tso, nws lub nws kuj tso no yom. Ces ib yam li tias tej thaum kuv tus muam qhov tsis muaj mam los nej xav tau nej message tuaj na, xav tau pes tsawg cev los yeej meem message tuaj tau, nej xav tau coj mus muag los yeej muaj yeej tau tag nrho na. Nej xav tau coj mus muag tsis hais nyob rau Thaib teb, Nplog teb, Meskas teb, Fab Kis teb los yeej xa tau tag nrho li na. Khaub ncaws no muaj ib co yog tes luv luv li no na yom, tab sis muaj ib co tes ntev thiab. muaj ib txhia tes ntev muaj ib txhia tes luv na, tab sis mas yog muab hle sim mas nws me ntsis laj laj sim na yom. Ces muab qhia rau sawv daws. Yog uas muaj cov viv ncaus lawv nug hais tias ua cas nej cov khaub ncaws ib co ib co ho pheej yig zog ib co ho kim zog, yuav los qhia meej rau nej hais tias cov muaj lub quas tes, cov muaj lub quas tes na, cov no ntawm ib yam li cev liab no nws muaj lub quas npab, nws muaj lub ntawm quas npab no yom. Muaj lub no lawm, xaws rau lub no lawm no ces nws yuav kim zog. Ho cov uas ib yam li tsis muaj li cev wb hnav ntawm no na es nws tsis muaj, nws muaj nram no xwb no, cov no ib nyuag pheej yig zog na. Kom nej sawv daws ho nkag siab tau li ntawm kuv ib tsoom viv ncaus, nej kuj muaj cov nug nug kuv tias niam laus, ua cas cev tej ces ho kim zog, cev no ho kim zog, cev tod tsis tshua kim. Kuv tias muaj lub ntawm quas npab no yom, muaj lub ntsais ntawm quas npab na no ces lawv ho tsis nkag siab ces nej thiaj li paub hais tias muaj lub ntawm quas npab es lub ntsais ntawm quas npab yog lub li cas, lub plawv na yom, lub paj plawv ntawm quas npab nws ho zoo li cas, ho lub tsis muaj nws ho zoo li cas na, ces kom nej nkag siab na. Kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus no yom, xaws khaub ncaws nws yog ib co uas puag puag cev heev. Yuav tsum yog hais tias khaub ncaws puag cev tsum yog tus neeg txawj yim, ib tus neeg txawj yim na, ob tus neeg txawj xaws na, ces nej thiaj yus laib cov khaub ncaws uas puag cev thiab cov khaub ncaws zoo hnav na. Yog lawm na, leej twg nyiam ces comment rau wb nrau nram hav na yom. Ho muaj ib co mas cem comment cem kuv mob kawg. Tab sis tsis ua cas na yom. Qhov ntawd tsis ua cas na, tsuas yog los pab seb ho comment cem kuv xwb ces zoo lawm na, los pab txhawb nqa kuv lub YouTube xwb. Tsis los hais txhua yam tsis zoo na, txhua yam muaj tom qab tab sis yus yuav los noj no yuav hais cov khaub ncaws zoo leej twg nyiam, leej twg nyiam tau khaub ncaws thiab tau siv thiab tau tso khuam tau xauv tau tias nyob Nplog teb, Thaib teb, nyob rau Amelikas teb, Fab Kis teb los yeej xa tau tag nrho na, yeej xa tau tag nrho kuv ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus na. Xa tau ntau, xa tau cov uas, xa tau pes ntau pes tsawg cev no los yeej meem mev xes tau tuaj na. Yeej xa tau tag nrho li tiam sis yog nyob txawv teb chaws ces nqe xa kim zog xwb na. Nqe xa kim zog nws tsis zoo li hais tias tshuaj mob rau, tshuaj mob tsev tub nyob nram. Ces huab xwb hais tias yog xav tau cov pes tsawg cev no los mev xes tau na. Nco ntsoov hais tias peb khwv khwv ib xyoos peb yog cov niam tsev los sis peb yog cov poj niam no yom, peb khwv khwv ib xyoos lawm na. Peb khwv khwv ib xyoos lawm tseem ceeb peb yuav tsum tau hnav thiab peb yuav tsum tau hnav tsoo kom khaj rau peb tus kheej thiab na. Es yog koj khwv ib xyoos koj tsis muaj ib cev tsoo tsho hnav khaj rau koj tus kheej lawm tsis tsim nyog koj yuav khwv ib xyoos na. Tsis tsim nyog koj yuav khwv ib xyoos, tsis tsim nyog koj yuav los mus npaj ib lub ib xyoos puag ncig los rau yus na yom. Thaum mus mos liab ntxim ntxim hlub li ko. Muab kom siab zog. Kuv siab, siab kuv qi tshaj lawm. Ces li ntawd na yom, tus nyab wb los sim khaub ncaws thiab los hais txog ntawm tsis tau muab cov tshuaj mob tsev tub, tshuaj mob raum, tshuaj mob laug nruab hlis leej twg xav tau ces nug tau na yom. Cov tsis sim, cov tsis mob ces tej zaum yuav tsis nug txog tab sis cov mob mas yuav nug ntsoov seb puas muaj ib qho tshuaj dab tsi los pab tau ib yam li kuv thiab xwb na. Ces ib yam tias wb kuj los qhia me ntsis, kuj los hais txog khaub ncaws, hais txog ntawm tej tshuaj mob tsev tub, tshuaj mob raum, tshuaj mob laug tej ntawd qhia rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus na yom. Cov tshuaj, cov no yog tshuaj mob raum na. Cov no yog tshuaj mob raum, nej muaj pob zeb nyob hauv raum, nej muaj txo zeb nyob hauv raum, nej tso zis daj na, tso zis daj ces huab txhawj hais nej los haus pob tshuaj mob raum no na. Nej coj mus tsaws qaib noj los tau, nej coj mus rhaub haus los tau tag nrho li os. Hais txog ntawm pob tshuaj mob raum na, no yog pob tshuaj mob raum nws txawv zog pob tshuaj mob tsev me nyuam na. Pob tshuaj mob raum mas nws muaj ntsis dub los yom, ho yog pob tshuaj mob tsev me nyuam no ces nws muaj ntsis dawb na. Los qhia rau kuv ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus, leej twg ho toob kas leej twg ho xav tau, tsis hais poj niam los yog txiv neej siv tau tag nrho na. Tus tshuaj mob raum no nej coj mus rhaub haus xwb na, coj mus rhaub haus nws yuav ntaus nej cov txo zeb hauv nej lub raum tawm los mus thiab nej yuav mus ntaus cov lub pob zeb hauv nej lub raum no kom tawm mus na. Tiam sis nws tsis yog hais tias nej haus kiag mus es nws yuav tawm kiag los mus. Nej haus mus lawm nws yuav mam mam mus tsoo lub pob zeb ntawd kom yaig es nws me nws thiaj yuav tawm tau los mus na. Ces yog li ntawd muab qhia rau kuv cov niam tsev thiab kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus, txawm nyob txawv teb chaws nyob rau lub teb chaws twg los yeej xa laib tag nrho ntawm cov tshuaj no na. Nyob rau txawv teb chaws Thaib teb, Nplog teb, Amelikas teb, Fab Kis teb los yeej xa laib tag nrho li os. Hais txog ntawm pob tshuaj mob raum thiab pob tshuaj mob tsev me nyuam no puav leej xa tau tib si. Tab sis yog kuv cov niam tsev nej nco ntsoov hais tias yog leej twg mob raum na, raum yog ob lub raum, yog ob lub lim dej zoo tshaj plaws. Yog hnub no koj yog ib tug niam tsev koj lub raum lim dej tsis zoo, los sis yog koj yog ib tug tib neeg uas koj lub raum lim dej tsis zoo lawm na, koj lub raum lim dej tsis zoo lawm no ces hub xog hais tias yuav ua rau koj tus neeg yuag, yuav ua rau koj tus neeg daj, yuav ua rau koj tus neeg xab na, yuav ua rau koj tus neeg xab, koj tus neeg daj daj lawm tab sis xab xab mus li os. Thiab nej tso zis yuav daj daj, nej lub raum yuav lim tsis zoo lawm, nej lub raum yuav lim tsis zoo lawm no ces hub xog hais tias yuav ua rau nej, nej muaj teeb meem na, nej muaj teeb meem txog rau ntawm qhov nej lub cev cev nqaij daim tawv na lim dej tsis zoo lawm ces cov dej ntawd yuav mus tauv ntau ntau rau hauv yus lub cev ces yus thiaj yuav xab zuj zus tuaj mus na. Pob ntawm no yog pob tshuaj mob raum, pob tshuaj mob raum na. Ces hub xog muab qhia rau kuv ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus thiab. Ho pob ntawm no yog pob tshuaj mob tsev me nyuam na. Pob no yog pob tshuaj mob tsev me nyuam, ob pob no nws sib txawv na, nws sib txawv, nej saib zoo zoo nws sib txawv os. Pob no nws dawb zog, pob no nws liab dub zog na, pob no nws liab dub zog os. Ces pob no yog pob tshuaj kho mob tsev me nyuam, yog cov tshuaj ntsuab na. Kuv ntseeg tau lawm tias tsis hais nyob teb chaws twg, peb yog haiv neeg Hmoob peb yeej tseem siv tshuaj ntsuab na. Peb yeej tseem siv tshuaj ntsuab tas mus li rau peb lub neej na yom. Tej zaum peb ntu cov yaj cov hais cov kiv kiv taub hau cuag li hais tias sawv tsees lawm kiv pheej ntuav, sawv tsees lawm kiv pheej ntuav na. Cov ntawd tej thaum mus txhaj twb tsis zoo na. Ib yam li hais tias nws kiv cuag li ntawd, yog kiv cuag lub tuj lub na, kiv cuag lub tuj lub ntawd peb twb yuav rov qab los muab tshuaj ntsuab na. Ces yog li ntawd ntawm no yog pob tshuaj uas kho mob tsev me nyuam na. Kho mob tsev me nyuam yog hnub no koj yog ib tug niam tsev koj coj khaub ncaws tsis xwm yeem li, koj coj khaub ncaws dub dub thiab koj coj khaub ncaws tsw tsw phem, tsw nyoos ntxiag xwb lauj. Thiab koj yog ib tug niam tsev uas koj ntsug ntsug hlis heev, koj yog ib tug niam tsev uas koj mob mob plab mob duav thaum koj txog li thiab. Hub xog hais tias yog koj ho coj khaub ncaws tsis tu kiag li lawm, koj ho coj khaub ncaws tsis tu kiag lawm no ces hub xog hais tias koj ho los haus pob ntawm no na. Ib yam li hais tias ib lub hlis ntawd koj coj ntev ntev kawg nkaus zoo li hnub no twb huv zog lawm tab sis kaj ntug nag kis rov qab tshwm me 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 tuaj na. Ces koj los haus pob tshuaj mob tsev me nyuam ntawm no thiab. Yog koj ho yog cov uas coj khaub ncaws dub dub heev na yom, coj khaub ncaws dub dub heev mob mob plab mob duav, los sis coj khaub ncaws ntawd nws twb tsis yog zoo nkaus ntshav, zoo nkaus ib co niag dub nciab twb tsis thooj ntshav lawm no los koj yeej meem los haus pob tshuaj ntawm no na. Los haus pob tshuaj ntawm no nws kuj yog ib pob uas haus no rau yuav pab koj lub tsev me nyuam ntawd zoo heev thiab yuav rub koj lub tsev me nyuam ntawd nyob siab na. Yuav rub tsev me nyuam nyob siab os. Kuv ntseeg tau hais tias thiab kuv hais tias peb cov poj niam uas peb cov niam tsev uas lub tsev me nyuam xaub qis thaum yug yug me nyuam lawm na, es lub tsev me nyuam xaub qis lawm nej noos xwb los tawm zis, nej luag xwb los tawm zis. Hub xog thiab uas nej yuav ev nra hnyav na. Peb cov niam tsev tiag tiag mas qhov uas nra hnyav tshaj plaws yog cov peb cov poj niam nyob sab Nplog thiab sab Nyab Laj mas ua hauj lwm hnyav heev na. Nej ua hauj lwm hnyav hnyav es nej kev ev ib kawm nra nra hnyav hnyav ev ib kawm qos los sis ib kawm tawm los sis yog nej kwv ntoo hnyav hnyav es ib chim los txog nej pheej hnov xiab xiab yus, nej pheej tsis tau zoo nyob, pheej hnov tias txob txob yus teb chaws mos los sis yog teb chaws mos qhuav, pheej xiab xiab yus, yus tsis tau zoo nyob no ces nej los haus pob tshuaj kho mob tsev me nyuam ntawm no. Nws kuj muaj tus tshuaj mob laug nyob rau hauv thiab na. Nws kuj muaj tus tshuaj mob laug nyob rau hauv thiab, nej haus mus lawm, nej haus thiab nej txhawb thiab nej ntxuav tau tag nrho, poj niam txiv neej los siv tau tag nrho, muaj me nyuam nyob hauv plab los siv tau tag nrho li os. Ho hub xog hais tias koj yug me nyuam tag es koj muaj li hais tias 10 hnub nce mus ntawd yog koj haus los koj yeej haus tau tag nrho li na, pob tshuaj ntawm no na yom. Yog tej thaum uas yog tias nej cov uas nej lub tsev me nyuam ntawd tsis ruaj lawm na, nej lub tsev me nyuam ntawd tsis ruaj lawm nej los haus mus rau es nej tseem yog tus tshuaj kho mob tsev me nyuam na, nws tsis yog tias yuav kho lwm yam, yuav kho hais tias o yuav kho ya tes ya taw, nws tsis yog li ntawd na, nws tseem yog tus tshuaj los kho mob tsev me nyuam thiab nws ho muaj tus tshuaj uas mob laug nyob rau hauv xwb. Es yog li ntawd muab qhia rau kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus no yom, tus tshuaj ntawm no nws muaj 13 yam tshuaj nyob rau hauv na, nws muaj 13 tug tshuaj nyob rau hauv pob tshuaj no. Ces yog li ntawd no yom, muab qhia rau nej thiab kom sawv daws ho toob kas paub txog tias peb txawm siv tshuaj Nyab Laj npaum li, peb tseem siv tshuaj lwm yam tshuaj, ib yam li nyob lub teb chaws twg peb siv yam tshuaj ntawd no los peb cov tshuaj ntsuab peb yeej yuav siv ib yam kuv, kuv yog ib tug kuv muaj cov tshuaj hais tias hais tshuaj uas lwm hais lwm yam tshuaj lawm no yom, muaj ntau tshaj plaws tab sis peb cov tshuaj ntsuab peb tseem yuav muaj, vim peb cov tshuaj ntsuab no yom yog ib txwm uas peb Hmoob ua tseg poj ua tseg yawm ua cia lawm na. Ho txawm lwm yam tshuaj los kuj yog lawv muab tshuaj ntsuab los mus tab sis lawv ho muab lawv lub, lawv ho muab rau hauv maiv tshwm sim los mus lawm ces ho yog cov tshuaj hais tias nws muaj nws ib lub npe hu lawm xwb os. Ces yog ntawm pob tshuaj ntawm no na, Nws muaj 13 yam tshuaj nyob rau hauv thiab yuav pab rau ib yam li hais tias yog koj tus txij nkawm yog cov txob txob, koj tus yog tus txiv tsev cov txob txob lawm muaj qhov txob txob no los muab rhaub ntxuav tau tag nrho na, muab rhaub ntxuav tau tag nrho. Ces ntawm no yog pob tshuaj mob raum, pob tshuaj mob raum nws muaj xya yam nyob rau hauv, nws muaj xya yam nyob rau hauv na. Ho pob tshuaj mob tsev me nyuam nws muaj 13 yam, 13 tug tshuaj nyob rau hauv, tiam sis nws tseem yog los mus kho mob tsev me nyuam thiab muaj tus tshuaj mob laug xyaw xwb. Nws yuav tsis muaj qhov hais tias mob ya tes ya taw xyaw hauv na. Yog li ntawd muab qhia rau kuv cov niam tsev thiab, nej muaj mob tsev me nyuam los txhob ua siab deb los haus lawm thiab kuv yuav qhia me ntsis thaum nej haus pob tshuaj uas mob tsev me nyuam no hais tias muaj tej nrab nej haus mus lawm nej yuav hnov hais tias mob mob nej plab muag, mob mob duav na, mob mob duav, mob mob plab muag, tej thaum muaj tej tug yuav tshwm tej niag qav qab neeg yam ntaus yus lub cev cov niag khub hauv tawm los mus na. Yog cov niam tsev uas lawv ib yam lawv yuav qhuav cev lawv lub khub cev lawm na yuav ntaus ib co niag qav qab neeg tsw tsw phem tawm los mus na. Tiam sis li ntawd los nej txhob txhawj na. Hais txog ntawm pob tshuaj mob tsev me nyuam thiab uas ntawm no yog pob tshuaj mob raum na, pob tshuaj mob raum ces nej haus mus lawm yuav ntaus rau nej cov txo zeb, lub pob zeb hauv lub raum tawm los mus na yom. Es leej twg ho xav tau ob hom tshuaj no los message rau wb tau na. Wb yeej muaj ib hom tshuaj cov tshuaj no thiab. Nej ho hu tsis laib kuv tus mus los hu laib kuv los tau, nej ntaus kuv lub Facebook hais tias Paj Kub Loj Muaj Hmoo na, kuv yeej tseem siv lub ntawd tas mus li. Ho nej txawm saib hauv YouTube los yeej pom kuv lub YouTube, kuv yeej sau ib yam li kuv lub Facebook xwb. Es yog li ntawd muab qhia rau kuv ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, nej leej twg toob kas yam twg los yeej meem message tuaj thiab. Nej ho xav hais tias nyob lub teb chaws twg los xa tau tag nrho li na, nyob lub teb chaws twg los kuv yeej xa tau tag nrho li os. Ces yog li ntawd muab hais nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob thoob plaws hauv YouTube thiab hauv Facebook na yom. Yog li ntawd hais nyob zoo rau nej os. Zoo siab ua tsaug nej txhua leej txhua tus los koom na. Zoo siab ua tsaug nej txhua leej txhua tus los koom. Leej twg los pom lawm no los wb los nyob rau hauv no wb tsis tham lwm yam, wb tsuas los tham khaub ncaws thiab wb tham cov tshuaj xwb. Lwm yam kev tsis zoo los muab tso mus rau lwm qhov es nyob rau hauv no peb yog ib haiv Hmoob peb txais txoj kev zoo xwb na, peb txais txoj kev zoo, hais lo lus zoo xwb tsis txawj tag es txhob hais cov lus tsis zoo na yom. Vim yog koj hais tawm mus lo lus tsis zoo lawm los yam tsis zoo ntawd yog koj ris xwb tsis yog luag lwm tus ris. Ces yog li ntawd nyob rau hauv no wb los qhia txog ntawm cov khaub ncaws thiab cov tshuaj xwb. Es thov ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom niam txiv phooj ywg txhua leej txhua tus tau los txhawb nqa na yom. Es nyob zoo rau nej os. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na yom. Ces li ntawd na, sib ntsib dua na.